¿El calor no te deja tranquilo? Entonces necesitas el nuevo ventilador industrial de 30 pulgadas. Con sus 400 watts de potencia genera un flujo de aire impresionante para refrescar grandes espacios en segundos. Fabricado con materiales premium como aluminio y acero inoxidable, ofrece máxima durabilidad y rendimiento. Además, incorpora un pedestal reforzado que alcanza hasta 1,90 m de altura y permite utilizarlo de diferentes maderas gracias a su sistema 2 en 1. Cotiza el tuyo aquí en Smarty y dile adiós al sudor. Visítanos en la Avenida Aviación 418 La Victoria, frente a la Estación Gamarra.